If you are new to Nuer Language School channel, please help the channel by subscribing, turn on the notification bell, so whenever we upload a new lesson, you can be notified. Let's begin our lesson with I learn from my mistake. I learn from my mistakes. Ɛn cä dueer kä ŋa̱c kä jiäkä. Okay, ɛn cä dueer kä ŋa̱c kä jiäkä. I learn from my mistakes. Ɛn cä dueer kä ŋa̱c kä jiäkä. I learn from my mistake. Ɛn cä dueer kä ŋa̱c kä jiäkä. I never stop learning. I never stop learning. Ɛn ka̱n ŋäc, ka̱n go̱rä ŋäc, go̱rä ŋäc ŋɔaani min kap cuɔ̱ŋ. Ɛn ka̱n go̱r ŋäcä ŋɔaani min kap cuɔ̱ŋ. I never stop learning. Ɛn ka̱n go̱r ŋäcä ŋɔaani min kap cuɔ̱ŋ. I never stop learning. Ɛn ka̱n go̱r ŋäcä ŋɔaani min kap cuɔ̱ŋ. I try again. I tried again. Ɛn bä nyɔk kɛ ɣɔ̱n. Ɛn bä nyɔk kɛ ɣɔ̱n. I try again. Ɛn bä nyɔk kɛ ɣɔ̱n. Ɛn bä nyɔk kɛ ɣɔ̱n. I try again. I believe practice helped. I believe practice helped. Ɛn ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö la̱t ɣɔ̱ɔ̱ni duɔ̱ɔ̱rä luäkɛ naath. Ɣɔ̱ɔ̱ni duɔ̱ɔ̱rä luäkɛ naath. I believe practice helped. Ɛn ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö ɣɔ̱ɔ̱ni duɔ̱ɔ̱rä luäkɛ naath. Ɛn ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö ɣɔ̱ɔ̱ni duɔ̱ɔ̱rä luäkɛ naath. Practice lot ni ɣɔ̱ɔ̱ndu kɛ duɔ̱ɔ̱r, bi ɣɔ̱n, bi ɣɔ̱n. I believe practice helped. Ɛn ŋa̱thä jɛ ɛn ɣöö ɣɔ̱ɔ̱ni duɔ̱ɔ̱rä luäkɛ naath. I feel strong today. I feel strong today. Ɛn cä rɔ jek ala ɣöö ta̱a̱ buɔ̱m ɛn walɛ. Ɛn cä rɔ jek ala ɣöö ta̱a̱ buɔ̱m ɛn walɛ. I feel strong today. Ɛn cä rɔ jek ala ɣöö ta̱a̱ buɔ̱m ɛn walɛ. I feel strong today. I manage my time well. I manage my time well. Ɛn la tiɛɛdä tha̱a̱nikä. Ɛn la tiɛɛdä tha̱a̱nikä. Ɛn la la̱tdä gua̱a̱thdä a gɔaa. Okay. Ɛn la tiɛɛdä tha̱a̱nikä. I manage my time well. I manage my time well. Ɛn la tiɛɛdä tha̱a̱nikä. Ɛn la tiɛɛdä tha̱a̱nikä. I complete my work. I complete my work. Ɛn cä la̱tdä thuk. Ɛn cä la̱tdä thuk. I complete my work. Ɛn cä la̱tdä thuk. I complete my work. Ɛn cä la̱tdä thuk. I focus on my goals. I focus on my goal. Ɛn la carä ni mɛn bä la̱t. Ɛn la carä ni mɛn bä la̱t. I focus on my goal. Ɛn la carä ni mɛn bä la̱t. I focus on my goal. Ɛn la carä ni mɛn bä la̱t. I stay calm. I stay calm. Ɛn la palä rɔɔdɛ piny. I stay calm. Ɛn la palä rɔɔdɛ piny. Ɛn la palä rɔɔdɛ piny. I stay calm. I solve problem. I solve problem. Ɛn la rik ɛ rialikä. Ɛn la rik ɛ rialikä. Okay, ɛn la rik ɛ rialikä. Problem ɛ plural, so bɛ lɛ ba rik. Mi ɛ problem ɛ cäk dee cɔl ɛ riɛk. Riɛk ɛ kɛl, rik kɛ ti ŋuan. I solve problem, ɛn la rik ɛ rialikä. Ɛ rialikä. I smile every day. I smile every day. Ɛn la duɔthɛ duɔth ni ciaŋ. Ɛn la duɔthɛ duɔth ni ciaŋ. Ɛn la duɔthɛ duɔth ni ciaŋ. I smile every day. Ɛn la duɔthɛ duɔth ni ciaŋ. I make people happy. I make people happy. Ɛn la jakä lɔc nath kä tɛth. Ɛn la jakä lɔc nath kä tɛth. Ɛn la jakä lɔc nath kä tɛth. I make people happy. Ɛn la jakä lɔc nath kä tɛth. I speak politely. I speak politely. Ɛn la ruacä kɛ päl piny. Ɛn la ruacä kɛ päl piny. I speak politely. I speak politely. Ɛn la ruacä kɛ päl piny. I listen patiently. I listen patiently. Ɛn la liɛŋä kɛ päl piny. Ɛn la liɛŋä kɛ päl piny. I listened quietly. I listened patiently. Ɛn la liɛŋä kɛ päl piny. I speak politely. Ɛn la ruacä kɛ päl piny. I listen patiently. Ɛn la liɛŋä kɛ päl piny. Ɛn la liɛŋä kɛ päl piny. I read books. I read book. Ɛn la kuenä kɛ buɔkni. Ɛn la kuenä kɛ buɔkni. I read books. Ɛn la kuenä kɛ buɔkni. I want to travel the world. I want to travel the world. Ɛn go̱rä ɣöö dee jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn go̱rä ɣöö dee jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. I want to travel the world. I want to travel the world. Ɛn go̱rä ɣöö dee jal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. I like helping people. I like helping people. Ɛn nhɔakä ɣöö bä naath luäk. I like helping people. Ɛn nhɔakä ɣöö bä naath luäk. I respect myself. I respect myself. Ɛn luɔthä rɔɔdɛ. I respect myself. Ɛn luɔthä rɔɔdɛ. I respect myself. Ɛn luɔthä rɔɔdɛ. I feel relaxed now. I feel relaxed now. Ɛn cä, ɛn jekä rɔɔdɛ i̱ cä rɔɔdɛ pal piny. Ɛn jekä rɔɔdɛ cä rɔɔdɛ pal piny. Ɛn jekä rɔɔdɛ i̱ cä rɔɔdɛ pal piny. I feel relaxed now. Ɛn jekä rɔɔdɛ i̱ cä rɔɔdɛ pal piny. Ɛn jekä rɔɔdɛ i̱ cä rɔɔdɛ pal piny. I feel relaxed now. Ɛn jekä rɔɔdɛ ɛ la mi ci rɔɔdɛ pal piny. I am improving my skills. I am improving my skill. Ɛn rɛpä ŋäcdä. I am improving my skill. Ɛn rɛpä ŋäcdä. I speak English with courage. I speak English with courage. Ɛn ruacä kɛ thok English kɛ buɔ̱m. I speak English with courage, kɛ buɔ̱m lɔaac. Ɛn ruacä kɛ thok English kɛ buɔ̱m lɔaac. I speak English with courage. Ɛn ruacä kɛ thok English kɛ buɔ̱m lɔaac. I enjoy speaking practice. I enjoy speaking practice. I enjoy speaking practice. Ɛn nhɔakä ŋi̱i̱c ruacni. Ɛn nhɔakä ŋi̱i̱c ruacni. I enjoy speaking practice. Ɛn nhɔakä ŋi̱i̱c ɔɔni. Practice dee kɔn cɔl ni ɔɔni. Ruacni. Ɛn nhɔakä ŋi̱i̱c ɔɔni, ruacni. I enjoy speaking practice. I never feel shy. I never feel shy. Ɛn ka̱n met poc. Ɛn ka̱n met poc. Ɛn ka̱n met poc. I never feel shy. Ɛn ka̱n met poc. I becoming fluent. I am becoming fluent. Ɛn cua ruac thok ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. I becoming fluent. Ɛn cua ruac thok ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. I am proud of my progress. I am proud of my progress. Ɛn cua rɔɔdɛ liak kɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ wä nhiam. Ɛn cua rɔɔdɛ liak kɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ wä nhiam. I am proud of my progress. Ɛn cua rɔɔdɛ liak kɛ ɣöö wa̱a̱ kɛ wä nhiam. Please, if you are new, help the channel by subscribing and turn on the notification bell.